han pasado algunos años desde que te fuiste, pero aún te veo pasar por mi vida y mi vereda en esos hombres que vuelven del trabajo con el feliz cansancio que produce la alegría del deber cumplido, buscando el bálsamo tan necesario que las manos de la gente amada les habrá de transferir en una caricia, en un abrazo apretado y feliz. Vos te ganaste, viejo, en cada batalla diaria, no solo el sustento, el pan de cada día, la casa grande y la tierra. También te ganaste el respeto y la admiración inmensa de todos nosotros, tu gente, tus hijos. Yo creo que si hubiesen inventado el título de gran guerrero y noble caballero, ese título, papá, sería para vos. Te veo siempre, papá, en cada sonrisa franca y abierta, en cada luchador de la vida, en cada amanecer cuando salgo a ganarme la vida, para luego compartir el triunfo con los míos, y en cada tardecita de mates y reencuentros. Pero también te he encontrado muchas veces en la no siempre bien reconocida misión de ser papá, en la tristeza y la ingratitud, en el desarraigo y la soledad, en ese Cristo que lo dio todo y se le pagó con nada, y aún así perdona y ama. También allí te vi, papá. Papá, quiero decirte una cosa. Gracias, porque tu compromiso con la vida me formó a imagen y semejanza de Dios. Porque aunque no recuerdo mis primeros pasos, sé que siempre estuviste a mi lado. Porque cuando veo a mis retoños correr por el jardín, todos tienen algo de vos, una postura, un gesto, esa enorme predisposición a expresar el afecto con una sonrisa, un beso o un abrazo. Algunos tienen tus ojos, otros tu voz, tus antojos, tu color de piel, algo que demuestra tu descendencia siempre está en ellos. Por eso digo, mi viejo, que cuando te fuiste, fue para prepararnos el camino que conduce a Dios, y te quedaste en todas las cosas que se parecen a vos, para que no te extrañáramos tanto. Si derramo alguna lágrima en este día, papá, recordándote, no será una lágrima de tristeza, sino de alegría. Es que al comprender cuánta magnificencia hay en la vida, en la maravilla de la vida, ser hijo, ser padre, ser abuelo, me emociono. Y comprendo que estamos renovando incesantemente el ciclo de la vida, a cuyo cuidado Dios nos deja como sus ángeles custodios, como vos, papá, como vos. A vos, papá, que ya no estás, y a vos, papá, que seguís luchando incansablemente, revalidando a diario tus títulos de héroe, te entrego mi corazón y mi amor en este abrazo que une el cielo y la tierra bajo la bendición de Dios Padre. ¡Feliz día, papá!